Ayda bir kere qırımtatar qadınları toplaşamız. Toplaşuvnıñ adı Bir filcan qave. Tatarlarnıñ adetinden bir filcan qave içkende biz subetleşemiz, yañılıqlarnen laf etemiz. Doğrusını aytsam, biz toplaşmaq, ana tilinde laf etmege ıntılamız. Bütün qırımtatar bayramlarını keçiremiz. Dörtünci mayıs künü bizde Hıdırlez olğan edi. Yigirminci sentâbr künü biz Derviza bayramını ettik. Çaresi olsa, baramız. Dörtünci oktâbr künü biz Qoran festivaline barıp kelgen edik. Olarnı ana tilinde laf etmege, ana tili, ana tilimizge, bizim urf-adetlerimizge merağını uyandırmaq isteymen.